Aũme elĩ nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na ũngĩ ũmwe akwata maũmĩsye manene ĩtina wa mbanga ya lelũ kĩsionĩ kya Kaumoni lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Ilovi. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho, nĩ kana mota ĩla yĩsembete mũno na ĩkuĩte aũme asu atatũ nĩyavĩngĩĩsana na ngalĩ mũthemba wa Voxy ĩla ĩkwathũkĩaa kana ĩla ĩkwathũkaa mũsyĩnĩ ũmwe wĩ ũtee wa lelũ na kũsukumĩĩa mbanga ĩĩ. Mĩĩ ya aa elĩ nĩyooswa nĩ maovisaa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ ya sivitalĩ wa Kangundo Level 4. Mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya nũkũlivoti. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho kana ene nthĩ ala mavika kĩsionĩ kĩĩ kya mbanga na ala makũsya mbanga ĩno ĩkĩtĩka nĩ kana ngalĩ ĩno yendetwe ngalĩko ĩmwe na kamota kaa ĩla syavĩngĩĩsana kavindanĩ kala ngalĩ ĩno ĩkũtata ũvĩndũka na kwathũka mũsyĩ ũmwe ũtee wa lelũ. Sasa tulikuwa Nguluni, tukaambiwa pako accident imekuwa hapa karibu na Nguluni. Tumekuja hapo tukakuta wajamaa wawili wamegongana na gari, wamekufa hapo kwa hapo. Watu walikuwa wanatoka pande ya Nairobi, na gari ilikuwa inatoka na pande ya Nairobi. Gari ilikuwa inapiga kona iingie kwa mwenyewe, na hiyo mota ilikuwa spidi mingi, ikakuja ikagonga gari pande ya side. Sasa hiyo, hao watu ndio wameenda, wakaanguka, wakaenda mbele wa gari, hao watu wote wamekufa hapo kwa hapo. Tumekuja kushuhudia ajali ambayo imetendeka mahali hapa between a motorbike na gari. It's so unfortunately that watu wawili wametuacha. We say sorry to the family. May the Lord comfort the deceased. Maendeea na ũweta kana kamota kala kekuĩte andũ atatũ kesembete mũno na keatĩanĩa na kamota kangĩ ala meoneka ta mendete kũndũ kũmwe. Ateo ũmwe ũyũ wĩ na kamota kake na andũ atatũ kũkwata maũmĩsye na aendee na ũkwata ũiiti. Tulikuwa mahali hapa tu kwa matanga, tukasikia sauti, tukakimbia. Wakati tumekuja, tumepata kulikuwa na motorbike ambayo imekuwa na ajali, imegonga gari, ilikuwa na vijana watatu, wawili wameaga, mmoja amepelekwa hospitali. Tumejaribu kufuatilia tuone ni nini ambayo imetendeka, na tukajua kwamba ilikuwa ni motorbike zilikuwa zimekimbizana mbili. So moja ilikuwa imepita na hiyo ingine ilikuwa inajaribu kuovertake gari ambao gari ilikuwa inaingia kwa nyumbani kwao. Atũmĩi ma lelũ ũyũ, na mũno mũno atwai ma tũmota, nĩmaendeea na ũkũlya silikalĩ nene ĩkalate matambya ma kwaamya na kũseũvya lelũ ũyũ ũla wĩthĩtwe na mathĩna matukũ maingĩ. On that note, tunataka kuuliza serikali iweze kututengenezea hii barabara yetu ya Kangundo Road. The road is very pathetic from Joska to Kangundo. So we urge the government to take the responsibility itutengenezee barabara. O ta ũu maikũlya mateleva ma tũmota na ala ma ngalĩ kũendeea na ĩthĩwa metho ĩla meũtũmĩa lelũ ũyũ kwĩthĩwa wĩ na mbanga syĩendeea na kũatĩanĩa matukũ maingĩ. Kwa hivyo tunaomba tu waendeshaji motorbike waendeshe wakiwa watulivu, waendeshe wakiwa wanaangalia, wafuate sheria ya barabara. Nauliza tena wenye magari, wanapoendesha magari, waangalie wapita njia, waangalie watu wengine ambao wanatumia hiyo barabara, ndiposa tuweze kudumisha mambo ya usalama katika barabara. On that note, pia tunauliza watumiaji wa barabara, kila mmoja aweze kuwa responsible na ajue si yeye ako kwa barabara peke yake, alinde yule mwingine. Kaũntĩnĩ ya Masaku, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.